Zizobe zisiwa namhlanje Sun City mntakabawo kuzobe kuphekwa imbiza yochuku ezawuthi izale ekubeni koba sibone amabele ebhabha emoyeni xa kuhleliwe kutyiwa isidlo. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. So umpilo entle Mseleku Ozungu simbonile ke invite isiblings zakhe to a trip to Sun City. Wacela ke namantombazana kabrother wakhe uTirelo noVuyokazi uba babe khona. Hayi ke sibabonile ke befika eSun City kwi-preview. uSnake ucela uba makakhatshwe yichomi yakhe noVuyokazi ke kuba ezazi uba akekho right kunye noMpumelelo utata omntanakhe or i-boyfriend or ex-boyfriend yakhe. Wacela naye uba ichomi yakhe ize imkhaphe uyabo at least abe nomntu. Then ke ngoku siyaboniswa ke uVuyokazi kunye noTirelo besilwa. uTirelo ethuka uVuyokazi esithi uliqoki usamfuna uMpumelelo kwaye uligqwirha. noVuyokazi ke kwelakhe icala simvile esithi mtyundu ethuka uTirelo. Now eyoba ifight yabo iqalele phi asikayazi ngqo, kodwa ke siyayazi uba uSne ubuzile kuMpumelelo uba ingaba uyabona na uba uVuyokazi kunye noTirelo abekho right okanye ucinga uba ba-right na. Sabona ke noMpumelelo emphoxa ngoba kaloku uSne ungumntu wokugqibela ubuza abantu ngezinto zabo zomjolo ngoba yena kuqala into zakhe akafuna ubuzwa. Waziwa kwangomama bakhe amakhosikazi katatakhe ba bona abambuza uSne ngento zakhe ngoba uSne uyaphoxa. So ke ngoku naye uSne andiyazi uba ugquphuleke njani kwinto kaMpumelelo ekubeni yena kuqala engafuna zakhe izinto zibe zithethwa. So mhlambi ke kuloo conversation kaSne iye yanwenwela ekubeni koba uVuyokazi noTirelo ba-exchange amagama umhlambi ke angahlambulukanga. Kodwa noMpilo uSpice, uMpilo there's no way uthi kanti akayazi uba uTirelo noVuyokazi bane-issues. So zithi kanti abayazi because bayathetha bonke, I'm sure bezi-siblings. So kwa i-production ke phofu biyazi basoze kungenzeka into phakathi kaTirelo noVuyokazi because siyazi this season khange badibane kakhulu. uMpumelelo bezidibanele noVuyokazi phinde uMpumelelo azidibanele noTirelo khange ke babe sendaweni enye. So zonke izinto ebezisenzeka ke ngoku between the time bebedibene nezinto ezenzeka on social media kukhona ke ngoku bezawudibana buso ngobuso. Sawubona ke namhlanje ngecawa 7 o'clock on Mzansi Magic Channel 161. Asazi ke noba ifight izobe ikwi-episode namhlanje okanye next week. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.